Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav los tham txog qhov me dab neeg uas xwm txheej ntawm lub quav ntxa lossis lub quav ntxa muaj teeb meem rau yus tus kheej lossis lub cuab lub yig no na. Mas tsis ntev los no uas yog thaj tsam nyob rau ntawm xyoo 2018 19 no thiab xwb ntag, mas nyob rau ntawm moos Noom Hej mas kuj yog muaj ib tug tij laug nws lub npe hu ua Ntsuab Yeej no. Tus tij laug no nws txawm mus ua nyuag thaj teb pob kws. Peb txheej niam no ces ua pob kws tsis zoo li thaum ub es yog ua pub qaib pub npua xwb. Tiam sis koj ua mas yeej yog ua muag, ua khwv nyiaj khwv txiaj los yug rau lub cuab lub yig. Tij laug Ntsuab Yeej no nws txawm mus ua thaj nyuag teb nyob rau qhov ntawd ces txawm ua ntev niaj ntau xyoo lawm thiab lauj. Lub ntuj niam no ces av kuj txawm tsawg, neeg txawm coob li tej laus ib txwm hais. Av tsis muaj lawm ces koj yuav ua tsawg xyoo los xij peem koj yuav tau ua thaj qub xwb, tsis muaj thaj tshiab rau koj mus ua lawm. Thiab tsis tas li ntawd los tej nyuag qub liaj qub teb ntawd ces koj ua ntau niaj ntau xyoo tsis zoo lawm lauj no ces yuav tau ntiav tsheb uas muab nws laij muab nws nraus, ces koj mam li ua tej nyuag qoob tej nyuag loo rau thiaj yuav zoo thiab. Tsis tas li ntawd los tej liaj tej teb no ces yog tej niam tej txiv uas luag qub txeej qub teg luag ib txwm ua los mus ces koj thiaj tau thiab. Tsis li ntawd ces yuav tau tshwm nyiaj mus yuav thiab. Niam no ces muaj teej muaj tug tag li lawm, tsis zoo li txheej thaum ub es koj yuav nyiam thaj twg ces koj yuav kwv txuas mus, tshuaj mus phua mus hom thaj tshiab luaj teb ntov zoov li txheej thaum ub lawm. Tij laug Ntsuab Yeej no nws thaj teb ntawd ces txawm yog tej niam tej txiv ib txwm ua los li hais thiab, tiam sis txheej thaum ub uas teb chaws tseem ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no lauj no ces tej niam tej txiv luag kuj tsis paub hais tias muaj quav ntxa nyob rau hauv li lawm thiab no na. Ces lawv yeej ua thaj nyuag teb ntawd ib txwm ua los mus, tij laug Ntsuab Yeej no nws txawm cia li mus ua kiag nyob rau ntawm uas thaj nyuag teb ntawd ces muab laij laij ntau niaj ntau xyoo li hais lauj. Lub sij hawm thaum nws mus ua ntawd ces ob thaj teb txawm nyob sib ze sib ntsia ntsoov thiab ntag. Ua lub nyuag nqaj roob mas nyob rau ob sab ces yeej sib ntsia ntsoov. Lub sij hawm thaum nws ua thaj teb ntawd tab tom yog lub caij uas tej laus tias muab qoob muab loo hlais nplej ntais pob kws ntawd lauj. Tij laug Ntsuab Yeej lawv txawm tuaj mus pw rau ntawm thaj nyuag teb uas ob peb leeg thiab mas tsis tau yog ntais kiag pob kws thiab, tiam sis mas lawv txawm uas tab tom pib ntais zaum zaum ntawd ces lawv txawm tuaj mus yos hav zoov tsham zoov ua ke. Lub ntuj tsaus ces lawv txawm los pw rau ntawm thaj nyuag teb ntawd ob peb leeg thiab ntag. Lub sij hawm thaum lawv noj hmo tag yuav pw lauj no ces tuaj mus yos hav zoov thiab xwb ces txawm zaum sib tham nplawg ntias tsis tau pw thiab. Ua cas lawv tig mus ntsia rau ntawm nws thaj teb uas nws ua nyob rau pem toj na, ua cas hnov tham li loo ho tau txoj niag kev mas zoo nkaus tsis yog taws teeb ho taws tsau mas cig lam lug zoo nkaus muaj txog ob peb leeg li. Taug kev tuaj mus tag plig plos plig plos tuaj mus lawm ntag lauj. Txoj niag kev ntawd los yog niam kev loj uas sawv daws tuaj mus kiab tuaj mus khw, kuj tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus thiab. Tiam sis kuj tsis pom tuaj mus deb tuaj mus thiab ces txawm tag li ntawd ces plig plos plig plos tuaj lawm ntag. Ploj kiag rau nram kwj ha lawm. Tib pliag zoj xwb ua cas rov qab zoo nkaus taws tsau lam lug tag plig plos rov tuaj mus thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces txawm muaj ntsis muaj ua neeg tej laus hais tias tub sab nyiag nplej nyiag pob kws thiab. Ces lawv txawm xav tias tsam yog tub sab lauj ces lawv txawm faib kiag cov mus tos rau nram ncauj ke, tsaib cov ntsia seb nws yuav rov qab los yuav tsis rov thiab no na. Ib txhia tuaj mus tos rau ntawm ncauj ke ua cas tos tos ntev tsis pom los li. Lawv txawm rov qab los hais tias ua rov qab lawm yog rau qhov twg cas tsis pom los, tej zaum tub sab tiag pob. Ces neeg taug kev mas tej zaum yuav taug tuaj mus dhau plaws lawm. Ces cov nyob ntsia ntawd txawm hais tias twb tuaj mus lawm thiab ntag, yog tsis pom no tej zaum tuaj tau qhov twg lawm xwb, sim taug kev mus soj. Lawv txawm ceev nrooj taug txoj niag kev ntawd mus tshab plaws rau pem qhov uas thaj nyuag teb ntawd ua cas tsis pom tsis ntsib neeg li thiab. Lawv kuj xav tias yog li cas tej zaum yuav tsis yog neeg, saib los kuj tsis muaj lw tsis muaj neev taw li thiab. Ces los txog lawv txawm sib tham tias cov no mas tej zaum yuav tsis yog neeg lawm mas tej laus tsis yog me nyuam yaus xwb ces luag ntsia kiag xwb ces luag yeej paub lawm hais tias qhov twg yog txawv li cas lawv yeej paub lawm na. Ces lawv txawm pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug ces lawv rov qab mus tsham zoov tsham tsuag dua txuas mus ntxiv lawm thiab. Dhau los mus ntawd tsis ntev tom qab no ces tij laug Ntsuab Yeej ntawd nws yim neej mas txawm muaj ntsis muaj teeb meem thiab ntag no. Ces txawm pheej zoo nkaus lub siab pheej tsis tiaj tsis tus, lub siab pheej ceev ceev tas zog, ua Ua li cas los pheej tsis tshua haum siab, ces yawg Neeb pheej muaj ntsis muaj teeb meem lauj. Pheej xav sau tej nyuag cuab yeej cuab tam hauv lub cuab lub yig coj mus pov tseg, xav hais tias mam li khwv dua. Nyob rau ntawm poj niam los poj niam kuj hais tias tej nyuag qub, txeej qub teg lossis cuab yeej cuab tam ntawd mas yog poj niam li, neej tsa muab rau thiab xwb no na. Ces lub neej pheej tsis tshua sib haum li thiab. Ces tij laug Ntsuab Yeej no nws txawm ua mus thov neeb thov yaig tuaj ua neeb ua yaig. Npaum li cas los tej txiv neeb txiv yaig tias ntshe yog nws mus ua liaj ua teb, mus nphav tau luag vaj luag tsev lawm es luag los ua xwb. Tiam sis xav npaum li cas los kuj tsis tau mus ua txhob ua txhaum qhov twg li thiab. Los mus tsis ntev tom qab no, tau muaj ob niag peb xyoos tom qab no lauj, ces nws txawm rov qab mus ua thaj teb ntawd laj laij ua cas txawm cia li pom kiag tawm tej nyuag pob txha uas yog tes taw taub hau neeg kiag ntag. Thaum ntawd nws thiaj paub tias nyob rau ntawm nws thaj teb ntawd mas yog muaj quav ntxa nyob rau hauv lawm. Tau khua ib txwm ua liaj ua teb los mus tsis muaj dab tsi, tiam sis txij kiag ua thaj teb ntawd uas muab lub tsheb nrau tsheb laij ntawd los mus, ces ua cas tseem pheej muaj teeb meem muaj qhov xwm txheej tshwm sim li ntawd los mus, mas tej zaum yuav yog qhov no lawm lauj no na. Ces dhau qhov ntawd los mus ces thiaj yam yuav ua ib qho teeb meem loj rau nws tus kheej thiab. Txawm npau dab npau suav tias muab luag vaj luag tsev rhuav, txawm los ua rau lub siab tsis tiaj tsis tus mas thiaj yam muaj teeb meem loj zuj zus tuaj mus ntxiv thiab xwb. Dhau qhov ntawd los mus los tej tub tej ki xeeb leej xeeb ntxwv ntawm lub quav ntxa ntawd txawm pheej muaj ntsis muaj teeb meem thiab lauj no ces kom tej txiv neeb txiv yaig ntoj neeb ntog yaig saib los tias tim ntshe tej laus tej quav tsev tej muaj qhov puas tsuaj li cas tsis zoo lawm. Mam li sib soj qab taug lw tuaj mus txog li cas, yog nyob rau ntawm nws thaj teb ntawd thiaj muab tau cov quav ntxa ntawd laij tag puas tag lawm no na. Ua los mus lauj no ces lawv thiaj li tau muab sib tham thiab muab lub quav ntxa ntawd kho thiab rov qab ntuas rau thiab es ua liaj ua teb los li zam, es kom txhob muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau ntawm lub neej lub cuab lub yig. Qhov ntawd yog ib qho tsis paub kev yuam kev xwb no. Ces dhau qhov ntawd los mus tij laug Ntsuab Yeej nws lub neej txawm cia li ho hloov hlo, tsis muaj qhov sib cav sib ceg, tsis muaj qhov uas nyuaj siab ntxhov plawv lawm, thiab thiaj li dhau los mus ua ib qho zoo rau ntawm nws tus kheej, tsis muaj qhov xwm txheej uas pheej pom taw tsau taug kev tham plig plos rau ub rau no, pw los ua npau dab npau suav hais tias niag muab vaj muab tsev rhuav tag, yuav khiav los khiav tsis tau, nrhiav tsis tau muaj chaw nyob, es niag mus los mus tsis tau ces lam rov qab los nyob vaj tsev puas tsuaj puas tsus. Es tej nyuag npau dab npau suav ntawd los thiaj li ploj kiag lawm tsis tau ntsib ntxiv li lawm no na. Mas qhov no kuj yog qhov xwm txheej lossis rab neeg uas nyob rau ntawm tij Ntsuab Yeej nws tus kheej kev ua noj ua haus mus sib nphav sib phoom li tej laus tej niam tej txiv hais. Muab tham li no rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog. Sawv daws ua liaj ua teb yuav tau maj mam saib xyuas ceev faj thiab yom. Kuj yog ib qho kev paub rau txhua leej txhua tus thiab. Muab lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus soj qab taug lw mloog. Leej twg ho tsis tau nias kuj like tiv tam rau kuv pab nias thiab. Ua tsaug ntau.